Una noche, Jesús y sus amigos estaban en un bote en medio del mar. Todo estaba tranquilo, hasta que el viento empezó a soplar muy fuerte. Las olas crecían. El agua entraba al bote. Los discípulos estaban asustados. «Maestro, despierta, nos vamos a hundir». Pero Jesús se levantó con calma, miró al mar, levantó su mano y dijo: Silencio, cálmate. Y entonces el viento paró y las olas se fueron. Todo quedó en paz. Los discípulos estaban asombrados. ¿Quién es este que hasta el mar le obedece? Jesús puede calmar cualquier tormenta, incluso la que hay en tu corazón. Siempre está contigo. Confía en Jesús. Él nunca te deja solo.